Kwbangma Tiprasani leader eba Tiprasani MLA minister borok bo oro phaijak. MDC, EM, abo hai khlai borok oro Tiprasani je manthaino rwnani hwnwi borok oro bubagrano logi rwtwi oro borok bo phailaijak. Chwng kwbangma nugwi mano oro dangsa saka o. Kisa abo haino belai kheno phan thonjak bubagrani je aswk je bubagra swmai tangmano logi rwnani bagwi, boi baksa chaya tongnani bagwi kwbangma okra rokno oro chwng phaijak, chwng oro nugwi mankha, chwng dara bai kisa kok salai sino chwng dara James mankha, hwnkhe chwng oro nugwi mankha chini dara belai kwsrang, ang bono kwbangma jaga nugo, bubagra logi rwthani, dophani samung tangthani, kunu politics ya, non political bono samung khaimano, hwnkhe lamsugo dara nono Mwkhang TV. Belai khe hambai, tei joto nongni news channel rokno hambai ma rwo. Tini sini aswk important tei laibuma swijak tini norok bo swngbai proman rwnani bagwi tei lukurokno teibo oroni bisingtwi awaimung khlainani bagwi norok sokpaimani bagwi. Laithama salkhe swkang bubagra saklai rikha, Tiprasani manthai maya sak chayawi tongsinai eba thwiya sak chaya tongsinai hinwi bo je swmai rwmani, bini o swmaino khwnawi nini bwkhao bomo hai uansukmung phaikha? Jephru bo o kok bini bukhukni nongkhorkha, je chwng bini chobani warriors rok, sengkrak rok, belai khe chwng mwktwi khiklai kablaikha. Tai bini je direction, amo bo suru personal benefits ni bagwi ya, eba nangkugwi tongmani bagwi se bo o step no ma naharo. Tamni hwnkhe chwng saimano hunger strike hwnkhe abo jotoni paithakni choba. Chwng kwbangma India ni history o bo naina thangkha hwnkhe chwng nugo. Jemon ma sao ang bar bar Potti Sriramulu hinwi khoroksa borok tongo. Bo 56 days hunger strike khaiwi thwimani pore Andhra Pradesh state create wngo. Abo hai kheno nini Gobind Das, abo hai kheno tongo, Jane Mary song hai tongo, teibo kwbangma in the history of India. Tabuk je Aam Aadmi Party, bo national party wngjak, borok bo chwng nugo jephuru hunger strike borok 13, 14 days Lokpal bill ni bagwi khaio. Aphuru bo hunger strike khaiwi borok success wngmani chwng nugo. Obo hai kheno maya gwnang bubagra sak sori hamya bisingtwi bini khaklapno chagwi Tiprasa rokno mwthangna hwnwi je bo hunger strike khainani thangwi tongo. O hunger strike o sudu bubagra simiya, chwng je bini warriors rok, sengkrak rok bo chwngbo mai chaya karwino, ok bukcha tongwino bubagrano chwng somorthon khainai, bubagrano chubanai, bubagrani logi bachanai hinwi chwng joto tini o hatai kotoro pura kuplung khai borok prai 40, 50,000 plus borok chwng oro gathering wngwi phunuknai hinwi chwng oro tini phaio. Chwng je ang khasidrom simi nugwi phaio, Tiprasano lama lama ongkhorwi khakla buwi sanmung salaimani, phiyaba tabuk kotor sanmung maya kho. Hwnkhe omo hai khlai bang sanmang sanmang tei bisi bwswk nangno hai ma tongni bwkhao. Naidi, Indian government to always no chwngno ignore khai tono. Tamni hwnkhe Government of India o je kunu political party je sorkar khainai, borok always calculate khaio plus minus no nasigwi. Romdi ang ma sao 543 ta total Lok Sabha seat tongo. Kintu chini Tripura haste o duita Lok Sabha seat ni bising kaisa ST seat Tiprasani tongo. O kaisa ST seat borok bo kunu samung nangyani bagwi borok obo hai khaiwi chwngno ignore khai tongo. Kintu chwng saimano ancholik party ni je kolomtwi baino, ancholik party ni je choba baino, tini chwng TTADC bo 1984 o mano. Chwng tini Kokborok Roman script ni je choba ancholik party ni bagwino tini omswk jora o sokpaio. Tini chwng chini amani kokthai rok ni bagwi bo ancholik party ni bagwino sokpaio. Omo hai kheno chwng bisas khaio je maya gwnang bubagrani leadership bai tini khlaijak tongo. Omo sara India o spread wngjak. Sudu Government of India simiya je opposition political party o tongwi tongnai, netritwo rwi tongnai leaders rok bo chini o demand no somorthon khaio, support khaio. Bwskangni salo judino o hatai kotoro chwng je hunger strike khlai tini dakti dakti borok solution riyawi judi borok rokni langma chok hangkai, omo kintu Government of India ni thani kosom kaisa sal wngnai, dayi wngnai, dai dak kwlai thanai hai se. O Government of India no dayi wngnai bwskango. Tabuk to hunger strike tini simi achukjaknai. Jodi India government hunger strike achuk phano mungsa phano riya wngwi tong hwnkhe nokni phasik twi tamo lama. Chwng riya hwnkha hwnkhe je chwng langma choya sakno chwng o jaga achuk tongnai. Chwng ok bukcha tongwi langma choya sakno chwng achugwi tongnai. Chini bisingo hajar hajar borokni langma chomani bwskango nuknai hai se. History of India o obono puila wngnai Tripura haste o India ni North East state o je langma hajar hajar borokni chomani nuknai, ombo hani bwsano right riyani bagwi. Government of India je jagao kubuni deshni borokrokno tubuna bagwi se aswk interest, kintu chwng own chini land India ni citizens wngwi tongwi, chini Tripura ni Tiprasarok own land ni borokrokno khe rights tini rwnani bagwi borok tini ignore khai tongo. Omo totally chwng borokno selengmung janago. Borok dakti dakti khe obono uansukya wngkha khe hajar hajar borokni langma chonai o jagao o hatai kotoro. Chwng kok sade sade aro khurjata kwlaio 2017 bisio o thaiono IPFT ni phaisingtwi lama kasojagmani 14 din hai. Hingkhe aphuru bo obo hai khe lama kaso tongmani jorano je Rajyopal ni bisingtwi green signal mankha hinwi rosai twlangkha. Phiyaba abo mungsa phan maliya zero wngwi thangkha. Jodi no Tripura tabuk je tini hai bubagra saklaijak tongmani, omo bwrwi obo hai khe rijakno, aboni yagulo tamo step naharnai nong? Naidi, IPFT 2027 o je o jaga khalaima hwnkha abo khe road block si. Chini mo hwnkha aboni sai phano teibo kotor hunger strike. Ok bukcha tongwi Government of India no chini mwktwi ni kok, kha dunukmani kok no sanani bagwi chwng ok bukcha tongmani se. Chwng obono saka, je porjonto bubagra o dino jephuru bo 26 o chini Tripura haste o phai sokphaio Delhi o discuss khaiwi clear khe bo media rokni bisingtwi saklaikha, written statement manya sa porjonto chwng kunu dino chini o movement no withdraw khaiglak. Tini o kok no sanaio. Nangkhai chini hajar hajar Tiprasani langma chotho khaklap pehelwi chwng tini Riyan rok tubui, chwng o jaga lamthai rok tubui, chatai rok tubui chwng phaijak, totally prepare khai hai se. Government of India written assurance jodi dakti dakti riya hwnkhe chwng chini langmano sachuwi rwnai o jaga hatai kotoro. Abo Government of India borok dayi wngnai hai se. Tabuk jote oro oko chini hasteni bade alada hasteni lukurok ba phaiya, abo hai kok totoni thani o. Chwng naidi obo hatai kotoro je khlaimani to chwng kubuni hasteni borok rokno chwng kunu invitations rwliya. Phiyaba o jagao hwnkhe chwng bubagra o dino saklaimani norok bo khna khna. Sudu Tipra Motha hinwi chwng o jaga tongya, obo hwnkhe pura Tiprasani demand se. Aboni bagwi norok tini oro nuk khna, kunu area o chini o hatai kotaro chwng Tipra Mothani kunu banano chwng toniya. Tamni hwnkhe obo Tiprasani movement. O jaga TSF rok somorthon khainani bagwi hai tongo, NGO khainai Tiprasa rokni songothon rok somorthon khainani hai tongo. Tai kwbangma borok rok je National Party o khai tongnai, borok bo chini oro somorthon khainani bagwi phaiwi tongo. Hambai dara nini nangkukma jono swngwi rimani bagwi. Belai khe hambai. Hingkhe chwngbo hai nugwi mano, khoroksa ya khoroksa, omo hai khe Tipra dophani bagwi, hasteni bagwi samung tana hinwi phan thonjak.